Mateo, sura ja 12 kwirana jimo 26 aisa akwajitila mauta gakatale. Pele adiawe teile yindu yoreyo aisa vatite kwa bakudijiganya bawo. Mwanya nyimanyi kuti garigele maruhu gawidi gakutenda mwambo wakupita. Ni mwana gwawo mundu tashipeleshegwa bandra laba kutiaula jigwe. Ndabiji jojo ashakulungwa badini na shimilongola badini valunge me kunyumba jannongola jwa dini. Dina diawo diadiji akaifaji. Ni bampepe vaterle plani mwaridi jakwa ulaga aisa. Nambo vatiga. Kakawakatema kamwambo wakupita. Kuti shikaoneka shiwawa kwa vandu. Pele aisa adikubetania kunyumba ja shamuni vamatana vakongwe vavandishile vele adiajigele dibotolo diedinga nigwe nidiganga mwadi mwana makutaka kununjila gakatala vele vavandishila aisa vajitile muntwe adiajineme vatebulu vakudijiganya anankuiwona yele varakadishe ni vauririe digongoshi wele wonariyo agamautaga gakarumirigwe vantengo wekulungwa. Ni makobidi gakapeleshegwe kwa vakulaga. Adinkuiwona yele aisa vaterile. Digongoshi mwanya nkwa watanganya abavakongweva. Vele atele shindu shambone kwa une. Nambo vakulaga tashivande majore ni mwanya. Nambo une hai. Vajitile mautaga vashilu shangu. Vele aterile yele malo mwakoreshela madilo gangu. Une ngunkuloberia kuti malo gagadegore gadunia jore gawushila adishikwa auntenga wamboneo. Nombe wele ushiradigwa mwakumbushila. Pele vamowa kwema wakudijiganya diyekumi kuira vavidi doze. Ayuda vashikariyoti valunge me kwa shakulungwa vashimilongola vadini. Ni wauririe. Shishimumbe na gaune kwa peleka aisa kwa mwanya. Ni wanyawo vadibile makobidi makumiga 30 gaprata. Kutioshela jelende majo, ayuda vatandite kurora mpata kuti vapeleshe.